Revival. Haleluya! Hayi, haleluya ententeni! Haleluya! Haleluya ekhayelitsha! Ebangcwele, ndibulise nonke, ndibulise utata umfundisi, ndibulise oomama, ootata, i-youth, i-Sunday school, ngelihle igama leNkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Igama lam ndinguSange Mzanywa, ndisindisiwe, ndiyayithanda kakhulu iNkosi. Amen. Bangcwele, ndiyenzile namhlanje. Sathanda unamkela phaa kwincwadi yeNdumiso 118:24. This is the day which the Lord has brought about. We will rejoice and be glad in it. Hallelujah. Sesikhona abangcwele ebukhoneni bakhe, masijabuleni, sigideni sonke, sonwabe. Hallelujah. Sidumise iNkosi sonke, sawuphakamani sihlabeleleni. Hallelujah. Alisoze laphela amandla. Asoze lawaphela amandla. Asoze laphela amandla. Leli kaJesu lona. Asoze Lawaphela amandla. Asoze laphela amandla. Leli kaJesu lona. Asoze Lawaphela amandla. Asoze laphela amandla. Leli kaJesu lona. Asoze Lawaphela amandla. Asoze laphela amandla. Lawaphela amandla. Asoze Lawaphela amandla. Asoze laphela amandla. Lawaphela amandla. Asoze Lawaphela amandla. Asoze laphela amandla. Leli kaJesu lona. Asoze Lawaphela amandla. Asoze laphela amandla. Ithi wenze kahle wakhona makhelwane. Hamba umxelele uthi wenze kahle makhelwane wakhona. Brother Johnny, xelela ubhuti omuhle wenze kahle wakhona. Haleluya. Cela ingoma kwi-worship team. Basuka baezweni, basuka baezweni. Yesu. uTimothy. Haleluya. Azosamkela. Cela simtshayele izandla seza ngaphambili. Shaya izandla zakho kakhulu. Haleluya. Awushaya izandla zakho ushaye kakhulu. Haleluya. Hayi haleluya. Ndiyayibulisa egameni likaYesu, ndibulisa bonke abantu abakhona ngegama likaYesu. Izwi lanamhlanje, izwi belihleli kulo bangcwele. Ndiyacinga ukuthi uMoya oNgcwele bendilungiselela la mini bendingayazi. Kodwa yena ebeyazi. Haleluya. Incwadi kwabaseRoma chapter 8. Haleluya. Sawufunda phaa sazi kwangaphambi kokusekwa kwehlabathi. Haleluya. Uthi wasibekela bucala wasingcwalisa ukuze injongo yakhe ibonakale ngathi. Haleluya. Sebekhona abantu abatsha endlini, ngicela nje bephakamise izandla. Haleluya. Abantu esiqala ukuba nabo namhlanje. Haleluya. Haleluya. Ndiyabulela bonke sebephakamisile ebusuku, abantu abaqala ukuza. Haleluya. Bona uthando lwakhe olumangalisayo. Senza hand over u-MC wethu in the name of Jesus. Sihlanjululwe, sihlanjululwe, sihlanjululwe kuwe. Sihlanjululwe, sihlanjululwe kuwe, Baba. Abanye bayongona, abanye baphezulu. Sihlanjululwe kuwe, Baba. Sihlanjululwe, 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 sihlanjululwe kuwe, Baba. Sihlanjululwe, sihlanjululwe, sihlanjululwe kuwe, Baba. Abanye bayongona, abanye bofisa ukubona, abanye bothethelela izono zabo. Sihlanjululwe, sihlanjululwe, sihlanjululwe kuwe, Baba. Haleluya. Haleluya. Bangcwele, ngoku sawunikela. Haleluya. Izwi lethu sofumana phaa kwincwadi yeChronic yeCorinthians, 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Hallelujah. Ithi, "Remember that the person who sows few seeds will have a small crop. The one who sows many seeds will have a large crop. You should each give then as you have decided, not with regret or out of a sense of duty. For God loves the one who gives gladly." Hallelujah. Sesonikela bangcwele, uThixo uthanda umpho ochwayitileyo. Hallelujah. Akufunekanga inikelo yethu iphume kabuhlungu enhliziyweni. Hallelujah. Umuntu makanikele ngako akugqibileyo. Hallelujah. But sesinikela funeka sikhumbule into yoba otyala kancinci uzovuna kancinci, kodwa otyala kakhulu uzovuna kakhulu. Hallelujah. Le nto siyinikelayo idetermine ii-blessings zethu. Hallelujah. Ukuba sityala kancinci, ii-blessings zethu zoba ncinci, kodwa ukuba sityala kakhulu, blessings zethu zoba nkulu. Hallelujah. Sawuphakamani sonke sizonikela bazalwane. Hallelujah. Cela i-worship team isiphe inkonzo. Kuyu Yesu lona bambethelele emnqamlezweni. Ndibona amanxeba ezandleni. Kuyu Yesu. Ndibona amanxeba ezandleni. Bambethelele emnqamlezweni. Ndibona amanxeba ezandleni. Kuyu Yesu. Ndibona amanxeba ezandleni. Bambethelele emnqamlezweni. Ndibona amanxeba ezandleni. Bona amanxeba. Ndibona amanxeba ezandleni. Bona amanxeba ezandleni. Ndibona amanxeba ezandleni. Bona amanxeba. Siyamkelwa, haleluya. Sithandaze Jesus egameni likaYesu waseNazaretha, kwazi bakwazi uzotshala nabo imbewu endlini yakho ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyathandaza, Thixo wethu oyingcwele, ngegama likaYesu. We thank you, Jesus. Amen. Haleluya. Bangcwele, ngoku sokwezwini, haleluya. Singahlelanga phantsi, bangcwele, siphakame, sahlabela umhlabelo omnye ozulileyo, sibe sesamkela umfundisi, haleluya. Sizawucela ingoma kwi-worship team. Uyingcwele, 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 Jehova, Jehova, Thixo wethu. Uyingcwele, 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 Jehovah. Siye ezulwini sithi Nkosi thetha ngeempilo zethu ebusuku. Sithandaze ebusuku ugcwele Nkosi Bawo. Ngubani njengawe ebusuku, ngubani onokuhlanganiswa nawe? Nkulunkulu wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ongcwele, akakho Thixo wethu onamandla onokufaniswa nawe. Wena wedwa uyingcwele ngegama likaYesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ongcwele ebusuku, Nkulunkulu wethu onamandla. Sivumelana nengelosi ukuthi ungcwele wena wedwa egameni likaYesu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ongcwele ezulwini emhlabeni. Nkulunkulu wethu onamandla nangophantsi komhlaba akakho onjengawe. Thixo wethu onamandla, igama lakho lingcwele lilodwa egameni likaYesu waseNazaretha linamandla lehlukile ngegama likaYesu waseNazaretha ebusuku. Thixo wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ongcwele, thetha Nkosi neempilo zethu ngegama likaYesu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ongcwele, sikulindele Nkosi ukuthetha kwakho ebusuku egameni likaYesu waseNazaretha. Udala into entsha empilweni zethu. Thixo wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ongcwele, siyathandaza dwala laphakade ngegama likaYesu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla, Thixo wethu ongcwele, thetha Nkosi ebusuku ngalo izwi lakho egameni likaYesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ongcwele, sifuna wena wedwa ngegama likaYesu waseNazaretha. Phakama Somandla nangexesha egameni likaYesu waseNazaretha. Sibiza kuwe Nkosi egameni likaYesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ongcwele, siyakudinga dwala laphakade egameni likaYesu waseNazaretha. Heavenly Father, have your way, oh Jesus, egameni likaYesu waseNazaretha. Ebusuku intando yakho Nkulunkulu wethu ongcwele mayenzeke egameni likaYesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu onamandla, Nkulunkulu wethu ongcwele, siyathandaza Nkosi egameni likaYesu waseNazaretha. Ugcwele kakhulu, wehlukile egameni likaYesu waseNazaretha. We thank you, wonderful Jesus, ngegama likaYesu waseNazaretha, ngegama likaYesu. Cela shayeleleni izandla zethu, shayela umfundisi. Haleluya, shaya izandla zakho. Singahlala phansi bazalwane, Nkosi sikelele. Amen. Ngicela umjonge umuntu osecaleni kwakho umncomele. Bese umxelela uba ukuncoma kuzumkisa le nto kusindiswa kwakho. Amen. Cela umkrwecexele uthi ukuncoma akuzubangela ube ngubidi ngoba uncumile. Amen. Haleluya. Ah, ndithathe lithuba ke ndilibulise nonke. Ungasange ube uzimelile. Oh, uzimele. Amen. Andithathe ithuba ke bangcela ndibulise kuni nonke very soft mntanam. Abakhona endlini ngelihle igama likaJesu. Amen. Umuntu osecaleni kwakho bese umbambisile evini uthi molo. Molo Marana. Amen. Cela umkrwece uthi makhelwane molo. Praise God. Hallelujah. Siyabulela Sister Sange. Amen. Hallelujah. Ndiyamqhula kukho abandwebileyo. Yazi xa umuntu utata eqhula umntana wakhe sukungena ulwela. Alright. Uzophoxa. Amen. Hallelujah. Ndiyamqhula ndithi uveza mama kwakhona ke. Ododibulaza bathina eboba hey. Ndingathethi nabo nje. Amen. Abanazibreaks abantu kwethu. Oh, Nkosi yami. Kungathethwa inoba yile nto bakade bakateketiswa. Oh, Awumntana kuteketiswa soloko nje. Amen. Simzame izandla lo mntana bazalwane. Amen. Hallelujah. Siyabulela kakhulu with such a powerful praise and worship in this place. Uba unamoto uzoqhwaba izandla kodwa unganomona awuzoqhwaba. Amen. Hallelujah. Together with the worship team bazalwane, amen. Osinonhlahla babeke kwenye level namhlanje. Hallelujah. Zange ndayibona le ngoma amanxeba ezandleni enje. Amen. Andani bayila afro. Kodwa ke wasimza izandla. Unole wayiduduwe. Amen. Sibulise kutatulela mangasi naye simzame izandla bazalwane. Amen. Amen. And all the fathers, otata basekuhlaleni ngenhlonipho enkulu nabasiyababulisa. Nomamulele. Amen. Abaye bavula indlela sibe lapha. Because of time befana babasibulisa namhlanje utatuleke nomamulele. But ngomso bazosibulisa. Malibonke igama lenkosi. Nje sive amazwi abo. Amen. Nalapha kumabona kude bavele. Amen. Kudala sithi umamulele notatulele abaphulaphula emakhaya bafuna ubani otatulele ubani umamulele. Amen. Praise God. Nabo sibazame izandla ezingenamona bazalwane. Praise God. Hallelujah. Sibulisa wonke ke isigqeba senkonzo esikhoyo. Amen. I-leadership ekhoyo. Amen. Phakathi kwethu namhlanje bonke tata, bonke mama, ngelihle igama lika Yesu, intombi yotsho kwabancinci. Amen. Sibulise ne VIP zalapha ekhaya elitsha. Benibasoma ngenyawo siqhwabela izandla zona. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Phakathi kwethu sinabo abazali basemdantsane. Amen. Umdantsane mamutimutu lapha. All right. Amen. Acela umdantsane ami ngenyawo, umdantsane izindawo. Ashaba izandla umdantsane. Hallelujah. Amen. Nawe siyawamkela bazalwane. Amen. Bathi oko bebesibukela. Amen. Kuba njani andifuna uyichaza ngoba mhleze lo muntu naye kanti ubukela athi kanti lonke lixesha. Amen. Kodwa bebekwazi usibukela bangcwele. Amen. Zonke iintsuku. Amen. Bebebalisa ngosister Lushu wendawo ukubesenakalisa apha izolo. Amen. Hallelujah. Kwana nimzamile bangcwele usister Lushu izolo. Akanokwazi udacule nangam. Washaya kamnandi. Washaya ufu. Zange wayenza le cawa izolo hayi bendimtyhuna. Amen. Ayamthanda kumfundisi wakhe. Akayoweda. Kodwa abandithanda namhlanje ngomso uyayazi bafike bendongo ngoba bavuke ecala evoka. Akayoweda. Umthanda ngomso uzofike nje ngomfundisi wakhe. Amen. Noba sendifake imvubu unje ke qaqo abakajiki. Simzabe ngezandla for loo nto. Deske nawe ube right. Hallelujah. Siyabulela mamuzanywa phakathi kwethu ngegama lika Jesu. Bekunzima izolo sigoduka. Amen. Kodwa sofika emakhaya mzali. Amen. Hallelujah. Nathi hayi namhlanje mandiniyeke. Amen. Amen. Ndikuve isikhalo sakho, ndandisivile isikhalo sakho. Thatha mandikuyeke. Amen. Hallelujah. Ithi umuntu asicanga ngakho ungaqumi makhelwane sezile Nkosi. Hallelujah. Amen. We had a great time esilapha bazalwane the whole week. Tomorrow we're closing the revival and we thank God ngawo wonke umsebenzi wenziwe nguThixo apha. Amen. One thing that is very important, umphefumlo otshintshayo. Amen. I always encourage the church masingabe ngathi sobukela i-Kaizer Chiefs, the Pirates, and miss the purpose for us to be here. Amen. Whereby we end up sixhomekeke ebantwini singaxhomekeki kumnikazi osithumileyo. Praise God. So we are praying for this revival because lento yenzeka apha enyameni yenzeka kwilizwe lakamoya. Because the revival ayiqala enyameni, iqala kwilizwe lakamoya. And we believe that inkulu uThixo into ayenzileyo kule ndawo, with no doubt. Amen. Futhi siyakholelwa even na tonight impilo zabantu are going to be transformed, are going to change by the word of God. Ever since Monday siqalile apha uThixo emuva kule ndawo ngelihle igama lika Jesu. Akho nalinye imini siza simdawuthe ngayo uNkulunkulu. He is a working God. Amen. Uxhomekeka kwii-tools that are available uThixo ukuze asebenze. Ngenye ixesha ungathi wasebenza kanti wena ubungenazitools, ubungenye inxenye yezi tools. Amen. And those tools are faith. Praise God. Only when you have faith, we listen to the word of God with faith. Ezinye izinto athi uJesu before akuthandazela nje umuntu engeyimfama athi uyakholwa na. So unganesidingo lapho ucifana uba uthatshwa ngoThixo kanti khange ukholwe ukhona. Malibonge igama lenkosi. You need to have, that's why naxa sithandazo sithi pray so that you can have spiritual ears, ngoba ilizwi limanyelwa ngokwenyama nengqondo, limanyelwa ngeendlebe zakwamoya. Zikhona ezinye izinto ezozithetha wena, ingqondo yakho xa isenyameni ijonge enyameni, nemibuzo yakho xa siphuma enkonzweni yenyama, ngoba iindlebe zakho bizezenyama, kanti into zikaThixo are spiritual, zinida umoya kaThixo to understand it. Ethi iBhayibhile kwincwadi yamaRoma, umoya kaThixo searches the deep things, amen, into zikaThixo, because when you have the Spirit of God, you have the mind of Christ. Awunayo, awucingi ngohlobo likaKristu xa ungenamoya kaThixo. And it continues say, iBhayibhile ithi those who are led by the Spirit of God, abakhokhelwe ngumoya kaThixo, are the sons, amen. You are graduate when you are listening to the word of God, ube ngunyana, and unyana kamameli nje, ulinde uba athini amafa abiwaphi, ngoba ngamanye ixesha siyashumayela, ucinga siyashumayela, kanti saba amafa. Malibonke igama lenkosi. Yena kafani nontondo, yena into ayimameleyo uba lithini izwi lokugqibela, ngoba unyana omkhulu, the firstborn, iyalithanda ilizwi, iphila ngelizwi. Praise God. So even that tonight ke bazalwane, we trusting God for great things. We trusting God ngempilo zethu njengoba silapha, amen. Into zimbini: kukho abakholwayo abalapha, kukho abangakholwa. Size kushumayeza umuntu wonke, wena okholwayo, wena ongakholwa. UThixo unento angayithetha empilweni yakho namhlanje, amen. I just want you to open your heart, vula inhliziyo yakho and trust God for the great things, amen. We are reading on the First Samuel chapter number 3 verse 1, and then we pray. We'll finish tomorrow. First Samuel chapter number 3. First Samuel ncwadi yokuqala chapter number 3 verses number 1. 1. Ke kaloku umntwana uSamuweli wayelungiselela kuYehova phambi koEli. Ilizwi likaYehova laliswelekile ngaloo mihla, kwakungekho mbono utyhilekileyo. Amen. Verse 1 only, my dear. Now the boy Samuel ministered to the Lord before Eli. And the word of the Lord was rare in those days. There was no widespread revelation. Cela sivale amehlo, sicele ubrother Ngantweni asikelele izwi, imic zilapha ecakwakhe. Bawo, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, nali lizwi lakho Nkosi, selivuliwe, lityhiliwe. Sincede usivule iindlebe zakwamoya, sincede Yehova ngalo, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, siphume sive nto, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bazalwane, I just want to touch a few things, amen, and then uba undifumananga uyandifumana ngomso, amen. Because I want to just to do intro yam namhlanje, then tomorrow we close the revival, amen. About this book of the First Samuel, amen. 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 We read on the book of First Samuel, in the book of First Samuel, in the Hebrew Bible, amen. Incwadi kaSamuel was not having the First Samuel and the Second Samuel. The Hebrew Bible yayi kwakuthiwa the books of Samuel, amen. Then it changed to isiGrike, yona yaba njengoba sine First King, Second King, amen. UFirst Samuel wayiba yi-First King kwiGreek, First King. So you must know uba thina seyisithi First Samuel isuke lapha, yona it is First King uFirst Samuel. USecond Samuel wayeyi-Second Kings, and then uFirst King wayeyinto Third Kings, and then Fourth King, amen. It was like that. But xa sivula le ncwadi, on the first chapter we found ingxaki, kukhona ingxaki, there is a trouble here, amen. The first chapter sivula nje, sivula ngengxaki, there is a problem. Kwanto sica kwakho kukhona ingxaki, sivula nje on chapter number 1, amen. We found that there was a man, amen, enabafazi ababini, praise God. Elikana wayenomfazi owayenguPenina, wayenomfazi wayenguHana. And ke ngoku imagine le ndoda izama ubakholisa bobabini. Kunzima ukukholisa abafazi ababini kwingxaki eyi-one. Was trying to please two wives. It's a problem because to manage one wife kwingxaki yodwa, because you must maintain lo mncomo. Funeka maintain lo mncomo, uphilele loo nto uba intle iwig yakho, mkam. Amen. So imagine when you have two wives, it's a problem because there is a competition ngaphakathi. Amen. Le bayibiza ngoba sisithembu. So we open this book with a problem. Kukhona ingxaki. Amen. But two wives. And the Bible says ke uPenina lo wayenawo, wayezelene nabo abantwana, but uHana wayengenabo abantwana. Amen. And it happened that ngalento kwengoku engenabantwana, wafumana indawo yokubambelela lo wesibini ngokucukusha gezele lo ungazali bantwana. Praise God. Hallelujah. And then we found on verse number 5 that umyeni wakhe uHana wayemthanda though engenabantwana. She was not giving birth, but she was loved by her husband. Amen. Yet engazali, unconditional love. That was the sign yothando lukaKristu olusithanda singe kungekho nto ibetter esiyenzile, olusithanda singenanto, ngoba olabanye uthando lwabantu ludepend uba uphuma kwikhaya elinjani, ingaba ibhe kunjani kokwenu, ushwe nalife lingakanani, bangaphi abantu abafundileko kokwenu. The sign yothando alifumana kumyeni wakhe, it was a sign of Christ, agape love, uthando ongalideserviyo, uthando olufumana kungekho ziqhamo, kungekho nto oyenzileyo. But the Bible says though wayethi xa yonikela amnike double portion yena, kuphindaphindwa izinto, kuphindaphindwa intsikelelo, yet engoneli. Praise God. Malibonge igama lenkosi. Wayengoneli luthando. That's the problem that you have in these days. Amen. Hallelujah. Because we don't have into eziphathekayo, yet we don't appreciate the love of Christ. Amen. Because singenayo into ezinjengakomakhelwane, ngoba singenako ukudla ekhaya sometimes, ngoba kungaphangelwe ekhaya, but we lack to appreciate okanye to recognize the love of Christ. Athi iBhayibhile, bonani ke uthando olungaka asinike lona uKristu, noba sibuyizwe ukuba singabantwana bakaKristu. Praise God. But I'm not there because I'm on that chapter number 3 so that you can understand the whole book. But Bible ithi wanela wana. Amen. Wanela because noba eyinikwa le double portion, wadikwa kukunikezwa, wafuna unikeza. Malibongwe likaJesu igama. Ukade nikezwa ngumyeni wakhe, but this time around wathi ndonela ukunikezwa. Andisafuna ukunikezwa kodwa ndifuna unikeza. Amen. And that during that time there was no king kwa-Israel. Igama lenkosi malidunyiswe. There was no king ka-Israel. Amen. Praise God. And kwakhona igap yoba we don't have a king. Amen. And kwecala uHana naye, he needed a son. Praise God. And wayethandaza before, I don't know how he was praying, but waba specific this time around. Ekubeni equlu, you know not uqhulutywa ngulo mama, uqhulutywa ngulo mama, wadeske wacaca umthandazo wakhe, wathi, I need a son. And when you gave me this son, I'm going to give him back to you. Amen. There are problems that we come across ebomini whereby zizosibangela sicace nasemthandazweni, zisikhalise deske our prayers are clear to God. Ithi Bible, when you are praying kukhona ingelosi ezihlayo siphethe ingqayi. Njengoba sithandaza thina asiboni ngathi kunormal, ngathi ku-ordinary, kanti akusekho ordinary. There are angels that we are not able to see with a naked eye. Kuthiwa ziyehle ezingelosi ziphethe ingqayi, zikhongozela imithandazo. Allow problems sometimes so that problems will push us to close to our altar. Ezinye iingxaki azisikhalisi uba zizosibulala. They're not there to kill us, but they're there to keep us in our closet. Siyagcinwa ziingxaki sometimes. They are not killing us though. Sathana, i-motive behind when he allowed the problem, when there's torment, when the devil attack us, he thought he is killing us, but God allowed the devil to be a fool enough, not knowing that he's. Yinto nje ngoba indlela zikaThixo ziziphakamele zethu. His ways are higher than our ways, and nendlela acinga ngayo akacingi njengathi thina. Sithi xa kuphela, yathi kuyaqala, ngoba akafanani nabantu. Xa sithi siyaphela, athi akusipheli. Apho uGideon nanko ephele ngamandla, ubhula ingqolo okugqibela, utshaba luthathe yonke into ibikhona, babaleka bazimele entabeni, bafihla imbewu yokugqibela. Utshaba lakwabela entabeni, lathatha nokugqibela. Ingelosi ifika kuphele konke, ithi akho kanti, ngoba yena njalo buthakatha. UThixo ubona igorha. God will not see the way we see, we look at things. Praise God. So she prayed. Amen. Because she used to pray, but this time around, kuthiwa bathi besatya, wavele wasuka etafuleni bengekagqibi. Amen. Amen. To the holy anger. Ngoba ikhona umisindo mibini, ikhona i-holy anger, ibe khona i-anger le yamadimoni. Amen. Umbona umuntu, hayi, lo msindo wakhe unefufunyana le ntombazana. Umsindo wakhe ayingo, because the right anger is when you're angry against the works of the devil, but once you are angry towards umzalwane wakho okanye kuku-disobey, udisobey in the house of God, it's another anger. It's not the holy anger. A holy anger is when you are angry to the works of the devil. That was the anger eyabamba uHana. She was so angry to a point of waphela nayi-appetite, wabashiya nothi nge-order, wabashiya itafile zidekiwe, kanti nje bashiya kayothukisela. She went straight to her altar and she began to pray, wapholoza imbinini yakhe. And when she was there e-altara, wafika wayekhona uEli. She never noticed that umpriest ukhona because something was burning her. You know, when something is burning you, you don't care how many people are inside the house. There's something that is burning your life. There's something that is eating you inside. You don't care how many are worshiping. Awujongi ngubani ohlabelelayo, ngubani okhalise okhalayo, but uphushwa yinto ekususa etafileni, ikususe to the better places, yakuthobela ezantsi. Ngexesha usuka etafileni, awehliselwa. It was looking like he was demoted, but it was her wayepromotwa. It was her promotion. Amen. Because God cannot bless you in your comfort zone. If you don't have a problem, let me tell you something, you are a problem, because God cannot use you in your comfort zone. Une-tendency yokhangela abantu abadlakadlaka, abavithivithi. Une-tendency yokhangela abantu abangayazi xa bemile emthandazweni bazothini, bavele babebezela imilebe, but inside they know what is eating them. Abantu be-disorder. Praise God. So she left there, behleli phaa, washiya umyeni wakhe, wamdisrespecta. That was the holy anger. Amen. We need abakholwa njalo. We have the holy anger whereby ubona izinto azilungi apha ekhaya. I need the holy anger. Touch two people and say, "I need that holy anger tonight. I need that holy anger," where you say, "I'm sick and tired of the life that I'm living. Ndiphila nge-drugs, I'm sick and tired. Ngiphila ngotywala, I'm sick and tired, because the life that I'm living is not pleasing God and I'm going down because of the life that I'm living." You need a holy anger whereby you said, "Mr. Devil, it is enough. Come to my altar. Come to my altar." She went to her altar, she began to pray. Kuthiwa uEli wambona ethandazela, ithi njengoba embukela umpriest, uthi wambona ehlele altar, ngoba ufuna uunderstand uprayer kaHana, kanti le prayer kuzwanga kuye. Amen. Ixesha apha siyaphazamisa izinkokheli. We think kuzwe kuthi, kanti akuzwanga kuthi. Amen. Not all the problem need the pastor. Wayibona uba ayimdingi uEli le, ngoba akazuyi-understand emthandazweni. How much more when I explain this problem to him? Amen. Maybe uEli angathi linda, kanti ayifuni ulindwa le. It's an urgent prayer whereby I need my things. It's a now thing. I have waited enough. Not this year, 2026, I'm not waiting. I'm going to my altar. Ndizo-address isimo sam. Andinide message ethi mandibengezele. Andisabekezeli, ndizokhongozela. Because I need my answer. She went straight to her altar. Amen. Xa ifika phaa uyathandaza uEli umjongile and kuthiwa emalebeni yakhe ayibebezela. Amen. But inside she was praying umthandazo ovakalayo. Igama likaSimalibongwe and wane-interpretation erongo. Though he was a leader, though he was a priest, nguye lo ungcengcezayo angene to the holy of holies praying on behalf, but aka-understand my prayer. Praise God, because nguye omayo between us and God, so that our sins may be forgiven. But the problem is the one who's standing between me and God does not understand my pain. Wanyanzeleka ophula umthetho, wangena e-altara wazithethela, and though the Eli was not understanding the prayer, but akabina worry. What the one who's above understand me better than my pastor. He can understand what I'm trying to say. Sometimes we don't need people to understand us. Asifuna u-understandwa njengoba sikhonza uThixo. The one who is serving understand us. Went straight to her altar. Ngene altar lanto. Amen. Sebengene altar wangathi akadinge keyboard, wandidumise njalo. Nasentluphekweni. Sekuphela amandla acinga isibeleko sakhe sivaliwe. Uthetha umuntu ovalela isibeleko. Wathetha ingathi sivuliwe. Akabi nangxaki ngecondition. Wanengxaki neposition. Wavele walungisa iposition. Wathi noba sivalekile, as long I'm in the altar, ngoba i-altar is a point of connection. Masisiya kwi-altar asilinganisi bantu, siyo how to do ayidingi sidle etafileni. Kunamaxesha shiya itafile singene sibedlala la, kunamaxesha shiya itafile sengathi siyaphambana kanti siyolungisa i-connection. Kukhona into efuneka iviwe, ayifunekanga iviwe etafileni, ngoba itafile sometimes it will delay us for the next move, for the next level. Kukhona apho siyakhona, asifuneki unokuphila, asifuni soft life, sifuna i-altar. She went straight to her altar. Waguqa kam-understand, wathi inxilile wena, selutywala, selutywala. Khona abantu abazokuthuka kwanto yatyiwa yinto ngaphakathi, balibele kwi-interpreta wrong iinyembe zakho. Your tears, amen, ziyababhida, zibhida umkhondo. May your tears disappoint the devil this year. May your tears disappoint your enemies. Kakade uSathana makangakwazi ukuyi-understanda your pain, makaci fanele unxilile, ngoba engqondweni yakhe abantu abanxilayo ngezi these days ngabantu abacelebratayo. Xa benepati basela utywala, banxile, xa bevuya basela utywala. Uthi fane uba kuyacelebreyithwa, kanti ubhitha umkhondo, kanti kulandwa izinto, ipain. Niyayibona le nto, wainterpreta iinyembezi wrongo, kanti akayazi umdonsa to the upper room. Wathi ngekafiki upper room wasibone phakathi. On the day of Pentecost she experienced the outpouring of the Holy Ghost. The Bible says on the day of Pentecost babehlangene ndawonye. They were waiting for the outpouring of the Holy Ghost. The Bible says suddenly something fell upon them. They started to speak in new tongues, not the ordinary tongues, but the tongues of fire. Those who are not experiencing what they are feeling, they thought they are drunk. Ngoba bangayiviyo le nto siyivayo, baba lost in the wilderness. No one will understand us. Si-understandwa ngabe-altar. She was there. She was praying. Hallelujah. She was there. She was praying there. From the birth of Samuel to the death of Saul, it's 94 years. Okuzalwa nje kukaSamuel uyokufa kukaSawuli. Amen. Remember the king, when they were praying, bathi sifuna ikumkani. Amen. Uthi bathi sifane nezinye izizwe. Amen. UThixo uyayinyulela leader yakhe for umhlambi wakhe. But abantu bathi we want a leader. Sifane namanye amazwe. Amen. Hallelujah. Kanti xa bekuwa kwabo bafuna uzilinganisa nabanye amazwe, kanti baluhlango olukhethweyo. They want to be like others. Your problem, you want to be like others, ungabazi uba bancancwa yinyoka enjani ukuze babe nezinto banazo. You always compare your life with your friends, ungayazi uba kanti kusacrificwe ngantoni kweli khaya. You like to, uyafuna ufana nabanye abantu. You always like to ufane nezinye iiselebhu, ungazazi zisacrifice ngantoni in order for them to enjoy this life. UThixo akamfuni umuntu olinganisayo. Athi uDavid, "I will better ndibe pha on the i-doorkeeper with the children of God, ndihlale phaa ngcina usango, kunoba ndi-enjoy into zomhlaba." Kanti into zomhlaba, phambi koba ndiqhube le Benz, kunenyoka efuneka indikhothe ebusuku. Andifuni ubomi obufana nomnye umntu, ndingayazi kanti ebusuku thina silali, funeka sihambe kaze siyemilanjweni to maintain this world. Uthi uDavid, "Andifuni ubutyebi obunjalo mna, ndifuna ubutyebi." Athi iBhayibhile, he was made poor so that we can be rich. Makwenziwe uKristu abe poor, mangahambi mnazi, andifuna ukusetyenzelwa ndim. Makabe poor so that I can obtain the wealth. Praise God, hallelujah. Verse 20. So it come to pass, chapter 1 verse 20, it come to pass in the process of time that Anna conceived and bore a son and called his name Samuel, saying, "Because I have asked for him from the Lord." Amen. Kudala ikhala. Amen. But it was only the altar that was able to cause her prayer to be answered. Amen. Amen. Kudala ekhala lo mama. Niyayiva le nto nditshoyo? Hallelujah. Nikhona kodwa ekhaya elitsha? Kudala etheni? And kukhona abantu abafana naza zilili zihayishwe kwayayiro. You are a professional. Oh, Nkosi yami. Ungumlilo waziwayo, and if ungulikholo eligude ekuthandeni ulilo, ndaweni yoku-identify your altar, you always miss your things. Ayikokukhala kwakho that will cause you to be answered, it is your altar. You don't hear me? Yeah, you are specialized, uyakuthanda ukhala, sewuready for ukhala. Hey, kona ezanto noba ungase ba hey, professional le uvela. Amen. Thinking ngokulila kwakho into ziyajika. No, ungalila ulile uzibhuqe, unedrama nje. Things are not going to change. Things will change. Inamandla ezikhatshwa ngumthandazo. Nikhona kodwa makhona? Nikhona apha endlini kaThixo? So she started to pray. Amen. Now, she called this son, this boy, and she was specific lo mama, wathi ufuna unyana. Amen. And njengoba ndimfuna lo nyana, ndimfunela mna. Amen. Ngoba iproblem yakho, ufunela izinto for wena, not for the kingdom of God. Nalo msebenzi wenzayo ufunayo, ufuna sikuthandazela, nguluzokubangela ungakhonzi. Uzokubangela ukuthi ukwazi uba nemali ovuse ovusela baby, kodwa ubucele kuThixo, "Baby, nanso R100." Uyabheja, kodwa ubufuna kuthandaza umsebenzi wona ubheja. Hayi, to give God the glory. Aliyo le ndithetha. Amen. Yonke le nto ubuyifunayo, you were looking for the things that ukuze wena woneze izidingo zakho. He is able to read umthandazo wakho. Ingaba xa ndikuphendule na, you will serve me? Ngoba banintsi abaphendulweyo namhlanje abamazi uThixo, banintsi abaphendulweyo namhlanje abalazi isango lenkonzo. Many people, they come and enter iingcaba zenkonzo becela imithandazo, becela le, kodwa ekuzuzeni kwabo izinto balibala ukuthi uthi Thixo, "If you can give me a son, I will give him back to you." Andenzeli mna. Amen. And then she called his name Samuel, God hears. The meaning of el gama lakhe li Samuel, God hears. Amen. Okanye God answers. Amen. UThixo undivile. Amen. Nguye owamnika eligama. Wayesenzela xa engena enkonzweni athi obona uSamuel avuka uva kaThixo noba benawo umthwalo ngojonge koSamuel athi nale naye ngondizoviwa ngoba naku uSamuel edlala i-keyboard pha naku uSamuel ekwi-worship team uThixo undivile. Malibonke igama lenkosi. We need people abazonika oSamuel babuThixo so that xa uphinda udinga okuba kube khona uSamuel omane ekhumbuza ebekhe walunga uThixo njebe bekhe walunga usezophinda alunge. Praise God. Call him Samuel. Amen. But I'm going to let him, amen, I'm going to lend him to God. When I lend him to God, akabhilongi kum ngoba sikhonza nabantu abasazinkonyanya izinto. Amen. Asakwazi ukungcolisa ukuthi usengcolisa kumqumbu kuningi, usengcolisa kuqumbu udade wakho, kuqumbu ubrother wakho, ngoba kukho abantu abankonyeneyo. Kanti in the house of God awunkonya, awunagazi lakho, uyekela abantu uthi sonke sizokonza, akunkonywa kaThixo. Amen. Uthi I'm going to lend him to God. Ndenzela noba funeka rebukiwe nguEli makamrebuke ngoba akasabhilongi kum, ndenza isibhambathiso ngoba ndiyayazi ngokunikeza kaSamuel ndivula isibeleko sakho. Andinakanga Samuel, ndinaka isibeleko ngoba ndigqibelisanga uzala, ndimnikeza nje ndifuna kuvuleke. Kukhona amasango avalekileyo, ndifuna loo masango avuleke. Khona abantu abasankonto oSamuel kanti bavala amasango abo. Praise God. Hallelujah. Oh God. Wamnike lo gama. When you go to verse number 27. Amen. Sikhona kodwa bazalwane. And go to number 27 uthi, for this child I pray and Lord has granted me, amen, my petition which I ask of him. Uthi ke ngoku 28, therefore uthi as long as he lives he shall be lent to the Lord, as long as he lives. Amen. Yeva le nto, ngoba xa ungumzali, into onoyithukelwa ngoku loo nto le, uthatha umntana uthi ndifuna ubomi bakhe aphileliswe. Abazali kuthiwa umntana umfunele abe ligqwetha, abe umntu nani uHana waclear, wayengafuni umntana akabe ligqwetha. Read your Bible kahle. She never wanted umntana akabe ligqwetha avuse ikhaya. Uthi ndifuna aphile lizwe. Oh, ndiva le nto ndithetha. Amen. So they worshipped the Lord there. Amen. Wayonqula and umshiya phaa because uyayi-understand akabhilo, akamshiye ecollege, akamshiye varsity. Wathi injongo uba ndimcele, ndamcelela ukuba abe sisicaka sezulu. I didn't need a lawyer because a lawyer is not going to open my womb. This one is a seed. This one is the key to open my womb. Amagqwetha ayeza ngovulelwa nguSamuel. Oonesi noodokotela bayeza. Andifuni esifundiswa, ndifuna isicaka sezulu. Ngoba izinto ezingibambileyo azinto zakanyama, izinto zakamoya, zidinga umgqotho wezulu. Zovulwa ngulo. Amen. Lo uzovula nezingamthanda engazithandazela, ngoba siyavuana waphinda wafumana nabanye, wafumana intombi nabafana engazithandazelanga, ngoba isibeleko xa sesivuliwe kuyampompozeka, sekunqanda yena athi ayipheze. Malibonge likaYesu igama, malithunyiswe likaYesu. UThixo xa sesinikeze ngoSamuel usinike nento esingazicelanga, sicele izinto asinike neemoto. Malibonge likaYesu igama, asinike imoto, asinike neegaraji zazo, ngoba unguThixo wenzayo. Xa sesinikeze imve kuchapter number 2, mve uthi my heart rejoices ngoba uphendule. Ebekade kuthiwa wayenento emsika ngaphakathi, intliziyo yakhe isopha. Banintsi abaphelwa ziintliziyo ngoku ngenxa yoba banabo Samuel, ngoba udinga uSamuel, awudingi Samuel, udinga ukuvulekela isibeleko, udinga ukwazi ukuzala, awudingi Samuel. NguSamuel ozovula isizalo sakho. Amen. Ngoba ukuvaleka kwesizalo sakhe kwabangela inhliziyo yophuke. You are under depression today because you don't have Samuel. Umve pha chapter number 2. The first chapter singena kwingxaki egezelwa. Uyayibona naxa kuthunywa abantwana, xa iqala uthunywe kuthiwa uthuma njani wena? Wazi ntoni ngabantwana? Thuma njani? Alibonke igama lenkosi. Wafika uSomandla eze nge-altare, akazanga ngembewu yomyeni wakhe, ngoba imbewu sikhona imbumbulu kudala zingena zenza nto, kanti ayombumbulu ingxaki, yi-altar oziswe yi-altara Yesu. Haleluya. Uthi, "My heart rejoices ngoku." Amen. Before the altar I was bitter, umoya omukrakra. Mandibonke igama lenkosi. Ndingumntu ongenabele, ndingumntu onyevulela abantu, kanti andizenzi intswenzwa yintlungu. Ndisoloko ndizivalele endlini ngoba intlungu ikususa ebantwini, ikususa kwiindawo ezimnandi. Ubumnandi abuva ngenxa yento ekudla ngaphakathi engabonwa ngabantu. Idla ngaphakathi, nabantu babona ingathi wonwabile, bayakuncoma utyeba, kodwa ngaphakathi udliwe yinto, into zakho zivalekile. Uthi, "Now my heart rejoice." Amen. Akusafani naqala, andika rejoice, kodwa sekuqala inhliziyo. Hawu, la nhliziyo yawo uYesu ushukuma inhliziyo ngaphakathi engekadanisa ukuthi ndiyayiva mandedwa. Haleluya. Andikafumani banye abantwana ngokuzala nje uSamuel, kukho into engaphakathi. Ndinekholasi elingafani nelaqala, eli lihlatshelwa ngaphakathi libangela inhliziyo ijabule. Ndinenye ingoma. What God is about to do in your life, he will cause that you treat your enemies with a smile because your heart is about to rejoice. Ndithi aba bazama ukuthakatha bakuyela emaxhweleni, you are about to treat them with a smile because your heart is going to rejoice. Akunandaba yokubazonda, mabakuyele emaxhweleni. They will waste their monies. Mabakuyele kosiyazi and try to thakatha you, but they cannot change what the altar has caused in your life. The altar has changed your life. Akunagqwirha, akunamthakathi, akunasiyazi nikhona kodwa that can change your heart. Your heart rejoices. You will treat them with smile. Hallelujah. Bathi bekuthuka, uthi, "God bless you," ngoba your heart is smiling. Uyayiva le nto? Haleluya. Sebekunyevulela, bekweba uvo, bayathula xa ufika wena. Zingawe man apha ubuye ngaseshop yothenga, kuthi cwaka, zingawe, awuyikwarishi le nto, babe ziziqhubu bodwa. You treat them with a smile, uthi, "Glory to Jesus." You are wasting your time. You are gathering ngegama lam. You are wasting your time. I don't need people who will assist me. My heart rejoices in the Lord. Ndivuyiswa intliziyo mna evuyayo, andivuyiswa ngabantu bangaphi abangakum. Noba ndingandedwa, ndijikelwe zizihlobo, ndijikelwe ifemeli, ndijikelwe ngendibathembileyo, my heart rejoices. Alibonge likaJessica. Uthi, "I smile at my enemies only because I rejoice in your salvation." I smile at your enemies, ndinesizathu, because I rejoice in your salvation. Uthi ndinesizathu ekusindisweni kwam nasekuhlangulweni, kubangela ndibe sisizathu soba ndibulise with a smile. Wena osazonda bakwenza into abantu, awukenzelwa nto. Thina sizibamba kwamoya. Uba uSamuel ndimbambile, isibeleko sam sivulekile, sibambe into kwamoya, kuvuleka izibeleko zakwamoya. Haleluya. Oh, ndiyamthanda uverse 2 phaa chapter 2. Uthi, "No one is holy like the Lord, for there is none beside you, nor is there any rock like our God." Uthi ndiyibhaqile loo nto. Haleluya. Umntu athe evaleka isibeleko, sebesayinile oogqirha, bathi xa kunje akho nto sinoyenza. Haleluya. Isimo sakho. Uzalwe unje. Malibonke igama lenkosi. Isibeleko sakho akukho mbewu enozikwazi ungena. Awusakazi uganga. Hana uthi into othi ndibangele ndiqonde ukuthi there is no, is there any rock like our God? Andilibonanga ilitye njengalo Thixo. Malibonke igama lenkosi. Akhona amatye abekwa ngabantu, but this one is not like my God. Lilitye nje lilodwa. Bake babeka ilitye engcwabeni kaJesu, balibala uHana wakho alibona alikho ilitye elingangeni. Amen. This one is the chief cornerstone. Awulivaleli ilitye ngelinye ilitye ngoba likho elinye elakhe lanje. Leli litye livula izibeleko, leli litye livula inye indlela entlango, leli litye livula ulwandle olubomvu, leli litye livula amangcwaba, leli litye liphendula abangaphendulwayo, leli litye libuyisela ijoy. Alikho ilitye elinjengeli. Praise God. Amen. Let's go to verse number 12, Bible chapter number 2. My, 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 my. Now the sons of Eli were corrupt. They did not know the Lord. Amen. Wanikezwa ke uSamuel. Hayi, mandivale. Ngomso senalo ixesha. Sigqibezele ngomso. Mandivale ngale ndawo ithi. Now the son of Eli. The son of Eli was so corrupt. Amen. Abantwana bakamfundisi. Amen. Ngoba ifamily kamfundisi enkonzweni baphendula uthanda. They were so corrupt. Amen. Kanti njengoba becorrupt bebamba ukuthi utata ngumfundi, uyifounder. Utata ngupastor ibandla. Amen. We will live anyhow. Xa kunqulwa sinqule. Xa kunikelwa sinikele. Because my daddy is the father of the house. They were so corrupt, but deske ba-identify lizulu uba oonyana balo nkokheli nangona ephosa i-instruction ebandleni, ifemeli yakhe ayiphili njengebandla. Amen. Imithetho ephoswa ngupastor isinda abanye, kodwa xa sijonga ifemeli kapastor iqhwaye emva. They don't fear God. They just worship God anyhow with no fear. Ithi ke ngoku the sons of Eli were corrupt. They did not know God. Amen. Bengamazi uThixo. Amen. This tells us going to church does not make you holy. Amen. Ukuba ube ne surname kapastor will not make you holy, will not make you to enter heaven. Amen. Uba ngunyana, ube nguntombi okanye utshate ube ngumama umfundisi, it don't make you automatically that God is talking to you, that God is happy ngobomi bakho. Ifuna wena to fix your life. Ayikhonzwa ngoba ungumntakamfundisi okanye umama ukwibhodi okanye utata ukwibhodi. Ayihambi ngoba ba-identify bakwi-leadership. Ihamba ngoba ubani nobani alungise ihambo yakhe noKristu. Amen. The son were corrupt. Praise God. Sesithandaza le nto eyasibonisa ukuhamba inkonzo ayithi usindisiwe. Amen. Xa uhamba inkonzo ayithi loo nto usindisiwe. Alibonge likaYesu igama. Noba ungayihamba inkonzo, uhlabelele, amen, ukhupha imali, ayithi loo nto usindisiwe. Kodwa into yokusindiswa, they were so corrupt. Amen. Now ibabile, yabona le nto ayifani noba ungalala egaraji, awuzujika ube yimoto. Ewe, kunjalo. Amen. Nkosi yami. Uciva ngolala egaraji, uzovuka i-Mercedes Benz. No, uyadlala. Uzolala egaraji, uvuka unguwe qha, uvuka ine-skin kuthiwa une-chicken none-skin nje, uvuka ungumleqo ume uthe kodwa legaraji. Amen. Praise God. Malibonke igama lenkosi. Lo ungalala egaraji, awuzovuka ujike ube yipetrol nediesel. Amen. Nokungena enkonzweni does not mean, nokungena kule ntente ayithi automatically ezulwini. It's a decision that you make. Wenza isigqibo entliziyweni yakho. Amen. It depends with those who want to accept Jesus. Amen. Kukhona abayithatha imessage, khona abangayithathi. We're not forcing anyone, kodwa ixhomekeka mntu ngamnye ngalo myalezo wayifuna uthini ngalo. We are not going to point you with a gun, kodwa sizophosa umyalezo. You take it or you leave it. Oh Jesus. Hallelujah. That is why now when we found ukuthi ababethatha iminikelo abafana beyihluthe ebantwini benza unothanda, amen, it shows us that not because inkonzo is safe, ngoba inkonzo, we can say we must go to church because churches are safe, but it shows us le nto yoba rongo kwenkonzo ayiqali ngoku, amen. It does not mean ngoba inkonzo is safe, ngoba bakhona abantu abasenkonzweni bakhohlakala, amen. It is not the church that is safe, but is when you are found, you are one with Christ. Inkonzo le iphila apha kuwe sawungekho enkonzweni, amen. They were so corrupt though they were inside the presence of God, ngoba eyona nto i-dangerous in these days is where God is. You don't hear me? Ngoba ngexesha ehleli nabazulu nabafundi bakhe nge-Last Supper, amen, besidla isidlo uJesu nabafundi bakhe, the most indawo all the places ngela xesha zazisafe, kodwa eyona indawo yayi-dangerous yile uYesu wayinabo nabafundi bakhe, ngoba uSathana kulapho wayekhona. Kwakungcono uba ube seshibhini ngalaa mini, ngoba uSathana wayehleli kanye phaa, ekhwela indoda iphakathi, iphethe ivesi, izongcatsha uYesu ingaphakathi enkonzweni. That is why when the sons of God gathered, behlangene ezulwini, kuthiwa angena unontsantana naye engayazi ne-agenda yoba why the sons of God are here, ngoba the devil like the presence of God. He like where there is fire. Wangena. So it does not mean inkonzo, ngoba inkonzo is safe, yaba dangerous, amen. Praise God. Uverse 18 uthi, "But Samuel ministered before the Lord." We need those Samuel abangazojonga abadlalayo enkonzweni. Yeka umane uqumbela abadlalayo. Uba wejela is not going to change them. Yeka uqumbela abantu, khawukhula ubuso, baphila unothanda wabo, but continue to minister. The people in the church are going to be like you. Kukhona ezobadika le nto uyenzayo, le nto ikonwabisa iyabadika. Awundive le ndithayo nale ntshumayela wena seyibadika ngoku. Suthi ifane uba le nto uyivayo izovuka nangomnye umntu, ngoba uthi kuyakwazi asigadeshe apha, kanti umnye umntu aze kuyo. Uba udiphende ebantwini, uzophosana nento yakho. You don't hear me? Amen. But Samuel ministered before the Lord. He ministered before the Lord. When you go to verse number 22, it is, "Now Eli was very old and he had everything. He had everything his sons did to all Israels." Wava into enziwe ngonyana bakhe kumaSirayeli. Amen. Amen. "And how they lay with the women who assembled at the door of the tabernacle of meeting." Belala nabantwana abasi-usher. I-usher njengoba si-usherisha, ziphinda si-usherishe nasekhusini. He heard that. Though he was a pastor, ngoba i-problem yakhe, ngoba ngomso sizoyibona i-punishment ibetha ku-Eli. U-Eli uxhamla sesivala ubethwa noonyana bakhe, but u-Eli zange aphile lo life, because u-Eli yayingulo mntu wayijonga iimbuso ezijama eqombe nonqena ndiqumbele andikwazi umrebuka noma ndimyeke ugade imbuso unideka. Oo-Eli abazokuqonda ngqo, udlapha ukubuya dlaphuka e-wrong, i-wrong, okanye uphume ngamasango enkonzo. We are not going to entertain people who want to disobey God, who want to disobey the instructions, ngoba equmbile inkonzo izobopheka, sizomkhubela phandle sikhonze kahle, ngoba we are not going to change the message because of the sons of Allah, amen. We are not going to change the statement. We are going to preach and minister like Samuel. Sithi indlela ihamba apha. Sele bebanintsi abangakuthi, but we're not going to change a message. Let's continue with the subject tomorrow. Close your eyes and pray. We're going to continue with this book tomorrow, but ndifuna uvala kule party namhlanje, and I want to be like Samuel. Mhlawumbi ndiye ndadlale emasangweni somandla. Ukudlala kwakho kukubona uba uphume elayinini. I no longer in the right track and andisahambi ngale ndlela, andikho kule ndawo ifuneka kuyo. The way I live, the way ndidutywa nakuthobela i-instruction ngendlela endiso, kunomoya okuqhankqalaza engingawaziyo. I want to minister like Samuel. I want to serve God like Samuel. I want to serve, ngoba sizova into ezokwenziwa nguThixo ngoSamuel ngomso, kodwa I want, ndifuna abantu abatshoyo ndifuna uvulisa, ndifuna ngokubakho kwam, ngokusindiswa kwam, kuvuleka izinto ekhaya. Ndifuna uba nguSamuel. Mhlawumbi into ekhayeni lakho zibophekile, but I want to be like Samuel. I don't know le nto ibophe ekhaya, andiyanoba unzima kujonga. Mhlawumbi ekhayeni lakho akuhlanga, mhlawumbi izinto azihambi kakuhle, upside down, into azilungi, but I want to also say, mfundisi, this message was for me. I want to be like Samuel. You can lift up your hand. I want to pray with you. I want to serve God with fear. God bless you, mntana. Phakamisa ungoyiki. Ndifuna ukoyika uThixo mna. Noba enkonzweni yami abanye badlalisa basamoyika uThixo, kodwa ngicela uphilela yena. Cela uphilela yena. Cela unike uloyiko. Ndingaphili unothanda. Seniphakathi kubantu abadlalisayo, kodwa I want to be like someone, ngoba ukuphilela uYesu akuzobangela kutshintsha abasecankwakho. They will continue to play and be corrupt. Baqala igossip enkonzweni, babaqala imikhuba, but I want to be like Samuel. Ndicela uphilela yena, funa uphilela yena. Cela wena otshoyo uphakamisa izandla, phakamisa izandla zakho, mntana, ngalala. Phakamisa izandla zakho wena otshoyo, ume ngenyawo zakho, ubaleke uze ngaphambili uzobambana naye. Sitshilo, uye wenza into eyenziwa nguHana, uzobambana naye. Akabonakali ngeso lenyama, kodwa.